Trí dó héan náid díagaí bréanar seo ag léamh na nuacht den séolafichiid níúil rá bhíle sa seachtaíag agus John McCain bhocht seo é chlúdach New York Times in jobh bocht mar má bhreanaíonn tuair a Victor chuir méisteach é agus ach gach sin goach sé as fócus. An bhecinn sibh an colm an sin os cíanna húil. Farir chuair sé isteach go dtíon hospidéal chun obráid gnásúil, nuair cheartún gnásúil a thuirt áil agus fuarthas amach go rá ailse inchinne Bhfuil is agad is an chorp an teandaine agus sean chár. Níl tú ag iad bideán ó faoin chlódach, mar ba sagad rudaí mar is ceart híosann sin. Well, tá John McCain sa nuacht mar deitú sé réis go Washington chun bhóta chaithimh léiceach do cheanad na Stát Aontaithe díospóireach do thosú ais gharm an achta chúram leish in achcuine. Ach má bhótáil sé sean ó tá tháinig an bhóta sin le foclacáinte agus luchtathe. Hé leon an teannaid é John McCain. Is fíochot é má sé éonrad é. Ag 4 milliónta ó chuirte focail táhaim ní gaisce léach cogaí go enimní uachtaránachta an fortí poblachtánaí go dtí náide nó málairt beidir teasaí don uachtarán Trump. Má tá rud ar bhuaigh ábh, tá cáirdeas agus clúirtéis mhaith agus ón gharm sin is léir go bhfuil muid ag dteagháil le politeoir den sean sórt. Ní higginn sé polítíocht an úsal Trump. A dheathraí polítíocht ó bhain. Nuair a ris sé agus nuair a bhuail sé. Níl mórrán eile le ratha an faoi sin. Ach go bhhain go bhfuil an támadán sa nuacht chúiseanna eile. Agus seo é an ní caithé, mar bhíon ráthíomh teastáil chun chothú. Ach srá ansaithe Donald Trump an árdaine Jeff Sessions, rud atá ag fágáil an árdaine a mos a bhuacht. Tá Trump ag leannacht a rá leis an caitheamh an nús agus an cáine agus an liobais. Tá sé ag liobbar an créator. Ní cheart an créator a rá, is amad an ceart é Jeff Sessions freisin. Nis
in anála polítíochta anála na polítíochta neamhthróchraí i Washington ní éadtha ar a rialtas a aimsú shréigú agus a irísliú ar a mhealach agus a rinneú é le Jeff Sessions ach tá Trump á dhéanam. Ach fanan Sessions ina efig mar go cinnte níl aine eile ann atá chomhail leis, chomh leis. Ní féidir líon fiú na gná eitiíochtaí a úsáid níos mó. Ach má tá an feachtas seo don eisgharm ar siúl, tá sé tríis focail táhaim. Caitheann mé anórach. Ní maith an bheith déanana seo. Ach maith rud é gur féidir é dhéanana chomh capé sin. Sin líomhar na líochanta seo. Sé, fuair an béim siar nó buileanú céim ar a gúil. Solar hosa an díospóireacht. Seo é an plean is cuimsithe go fóil an dlí sláinte a chur ó bhaith, nó a chur ar neamhní, nó a chur ar ceall. Ach má sé hit sé níos na focail táhaim. Tháinig sé isteach a bhfad faoin uimhir dríochta chuige héan. Bhótáil ar réigean a bheith é chun an díospóireachta hasú agus níl muideach a caint ar díospóireacht. Cá bheith céir de cheochas as. Ach, leanna mé ar aghaidh. Pleanúnaí a chóide na dréanachaí faoi hálamh i Nuacht. Tá plean tarthála an. Ar dúch $800 milliún, chuireann sé coráistí leis na cíneatán ach dealaíonn sé síocháin. Chuna sin a dúirtú. Coráistí a chur ar fáil nach bhfuil ach spás seasa bhain tú. Ní maiile man smaoineh ach sin mar atá rudaí ag dul. So ní bhaidh siad ar gach líne a dúir siad. Ach ní bhaidh siad ar na línte is mó rácharte. Aibrithe míochaine imlonathe nó imscartha imlonathe sna stáisiúnachaí tréanach. Clogannaí comhairimh síos mar atá ar gach stad bus in Eorop hena féin. Ach nach bhfuil in Nuacht. Cé eile, leanna mé ar aghaidh. USC, University of Southern California. Ní LA, yeah. Oh well. Fostliú fearr dar benam Carmen Puliafito. Ofthalmolaí buchasúil ar á cháilir agus mealúé le bheith in cheannaire ar an scail míochaine,
go leis an sin mar chuid de íireacht fada cóforteach íomhá USC ahrú ó scoile a bhí go príomhre do fáistí scoaic mo Los Angeles Lína bhí rachmasach agus gástalach agus ar ó clíana acu leis góisiir agus leis bed. Well, bá an créatar an túsal Puliafito agus go dtíobhann cuireadh go tóin puilí. Céim fá? Well, is chosúil ní hamháin gur scoláide den scothaí ach bha andúlach drugaí den scothaí freisin agus tháinig seo chun solas le tíonaí. Tá Trump melta arís san Afghanistan an chás seo. Ó, dá an scéal maidide leis dí spóireacht sa seanad Vegan don leasúchtar an Mike Pence an bhótáil cóharanke a bhrisise len bhóta. Bhótáil imimeachta bain ó bhótáil gonáis ach nach glochótha go bhfuil an leasúchtar an dal isteach sin an támar fad agus na cóharantí se go léir bhrisise. Sin rinne sé. Tá an túsal Trump géirí fannacht san Afghanistan. Cén fá cosúil gur míon leis na mianraí atá i dtalamh na Afganistánne úsca nó eastósca. Tá sefris na tíre sin á bheala mar a bheall sé daoine go minic roimhe seo. Agus is leor cathú chun Trump a bheala. Tá cúiseanna ag teastáil bhain na trúpaí a chuineáil na Stáit Aontaithe. Tar éis 6 bliana déag sa tír sin creid nó nácreid. Tá sé melta ag féidirthacht a bheall rialtais hena agus sin iad muoin mianraí olmhór na tíre sin a dúrú leis gur bhéidir é as tochailt go héascaí sa tír. Well, feicimid cead a thioccaí as sin. Ir an dálín sílim go gurthaí méid deire le mo chuid cainte don láinneamh, Tásúla gom gur bhain sibh teithnamh as agus go bhain muid a caint le chéile a rís sar a bhád. Idir an dálín goim ra dé oribh go déir. Agus go gúdaí díosibh. Slán.